Ҫӗрулми туса илекенсем вунвиҫҫӗмӗш хут Шупашкара пухӑнчӗҫ. Ҫӗршыври 25 регионтан тата Беларуҫ Республикинчен ҫитрӗҫ вӗсем. Паян курава хутшӑнакансем валли ҫавра сӗтел иртет. Унта ҫӗрулмие туса илмелли технологисем, экспорт пирки сӑмах пырӗ. Иккӗмӗш ҫӑкӑра халалланӑ ӗҫ-пуҫпа тӗплӗнрех сюжетра паллаштаратпӑр. Ҫӗр ӗҫченӗсем ҫак уява кӑҫал нихҫанхинчен ытла кӗтнӗ. Коронавируса пула вӗсем ҫулталӑка яхӑн ҫакнашкал куравсене тухса ҫӳреймен. Ҫавӑнпа пӗрле пухӑнма май килни тем пекех паха. Хальхинче 80 ытла компани хӑйсен ӗҫӗпе паллаштарма кӑмӑл тунӑ. Пирӗн сорт участокра кашни ҫул ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ сортсене тӗрӗслесе тӑратпӑр. Пире селекционерсем ярса параҫҫӗ, эпир ҫавсене пирӗн районта, пирӗн республикӑра мӗнле ҫитӗннине тӗрӗслетпӗр. Пур сорт та пӗр пек ҫитӗнмест. Хӑш-пӗр сортсем лайӑх параҫҫӗ тухӑҫне, тепӗр сортсем япӑхрах параҫҫӗ. Вӗсене вара эпир пӑрахӑҫлатпӑр. Ҫӗрулмин ҫӗнӗ сорчӗсем иккӗмӗш ҫӑкӑра ҫитӗнтермелли технологисем ҫинчен кашни кӑсӑкланакана тӗплӗн ӑнлантарса параҫҫӗ специалистсем. Сӑмах май, кун пирки ӑслӑлӑхпа практика конференцийӗнче те сӑмах пычӗ. Халь кӑна конференцинче каларӗҫ, ҫӗрулми пек нумай чирлекен, чирпе чирлекен ӳсен-тӑран ҫуккӑ тесе. Питӗ нумай чирсемпе чирлет вӑл. Ҫак вирус чирӗсене вӗсене тӗрлӗ хими препарачӗсемпе, биологи препарачӗсемпе пӗтерме ҫук. Вӗсене пӗтерме ятарлӑ мел тупнӑ меристема майӗпе. Пробиркӑран ӳстернӗ ҫӗрулми вӑрлӑхне ыйтакансем йышланса пыраҫҫӗ, теҫҫӗ Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗн специалисчӗсем. Сӑмах май, куравра темӗн тӗрлине туянма пулать. Вӑрлӑха ҫӗнетес тӗллевпе ҫынсем республикӑри тӗрлӗ районпа хуларан ҫитнӗ Шупашкара. Ранний сорт шырарӑмӑр эпир. Вот ранний сорт Колумба кӑна юлнӑ терӗҫ кунта эп килӗшние. Интернетра пӑхрӑмӑр та ҫак сортне илтӗмӗр ӗнтӗ. Нумай-нумай ҫул килетпӗр уже. Миҫе ҫул пырать вӑл, ҫав ҫулах интересленетпӗр питӗ ҫӗнӗ сортсемпе. Пахчара та нумай лартатпӑр. Раннисенчен те Скарлетт ыйтаҫҫӗ ытларах, Импал ыйтаҫҫӗ. Ильхи сортпа та ӗҫлетпӗр. Невскине пӑрахса ман. Невский сорта пин лайӑх каять. Вӑрлӑхпа республика ҫыннисене ултӑ хуҫалӑх тивӗҫтерет. Килӗшекеннине паян та тупма май пур. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх куравра ҫӗрулмирен хатӗрленӗ апат-ҫимӗҫе те астивсе пӑхма пулать. Мӗн кӑна ҫук кунта: кукӑль, пӳремеч, шӑрттан, тултармӑш. Пӗтӗмпе 360 ытла тӗрлӗ апат хатӗрленӗ. Ҫавӑн пекех ӑсталӑх сехечӗ те иртет. Иван Мешко повар пухӑннисене ҫӗрулмирен виҫӗ тӗрлӗ апат хатӗрлеме вӗрентрӗ. Пӗрисем тӗпелте ӑшталаннӑ вӑхӑтра теприсем иккӗмӗш ҫӑкӑра халалланӑ ачасен ӳкерчӗкӗсемпе паллашма пултарчӗҫ. Конкурс ҫӗнтерӳҫисене паян чыслӗҫ. Ҫӗрулми туса илекенсен ӗҫне республика Пуҫлӑхӗ те пахаларӗ. Ма аван тесе ят патӑр? Ҫав пек мана аван ят килӗшет те, ҫавӑнпа аван ят патӑм. Вара урожайность мӗнле пулать? Урожайность кӑҫал икҫӗраллӑ илтӗмӗр. А так малтанрах илнӗ тӑватҫӗраллӑ таран. Ҫакнашкал курава Чӑваш Енре ирттерни пирӗншӗн пысӑк чыс. Ҫав вӑхӑтрах вӑл ҫӗр ӗҫченӗсене аталанма ҫул уҫакан лапам, терӗ Олег Николаев. Сӑмах май, регионта ҫывӑх вӑхӑтра ҫӗрулми тирпейлессине те йӗркелесе ярасшӑн. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Елена Дмитриева, Виктор Степанов, Михаил Солин.